1920-мӗш ҫулта Шупашкар Чӑваш автономи облаҫӗн тӗп хули пулса тӑнӑ. Ҫавӑнтанпа унӑн сӑн-сӑпачӗ те хӑвӑрт ҫӗнелме пуҫланӑ. Хула архитектуринче пысӑк пӗлтерӗшлӗ «Родина» кинотеатр, Канашсен ҫурчӗ тата Ехрем купса ҫурчӗсем паян та историпе архитектура палӑкӗсем шутланаҫҫӗ. Культура еткерлӗхӗсене патшалӑх хӑй хӳттине илнӗ, анчах вӗсене юхӑнса каясран никамах та сыхламасть пулас. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсемпе пӗрле эпир те ҫула тухрӑмӑр. Шупашкар варринче вырнаҫнӑ Советсен ҫуртне 1940-мӗш ҫулта хӑпартнӑ. Вӑл вӑхӑтра 2-3 хутран ытларах купаламан. Кунта вара тӗпрен илсен 4 хутлӑ пулсан ҫуртӑн пӗр пайӗ 5 хута ҫитнӗ. Президент бульварӗнче ҫӗнӗ правительство ҫуртне туса пӗтерсен 2011-мӗш ҫулта киввине реконструкци тума хупаҫҫӗ. Анчах та ӗҫ вӑраха каять. Ҫапла 1974-мӗш ҫулта федераци шайӗнчи архитектура палӑкӗсен йышне кӗртнӗ ҫурт паян юхӑнса ларать. Чечек клумбисем те пуш-пушах. 13-мӗш ҫулта консервировать турӗҫ кӑна. Мӗншӗн тесен плита перекрытие те ҫавсем йывӑҫран пулнипе, хӑмаран пулнипе вӗсем ӗнтӗ аварийное состояние ҫитнӗ. Йӗркене кӗртмен те укҫа-тенкӗ енчен пӗр 800 миллион ытларах пулать терӗҫ ӗнтӗ. Вӑл паянхи кун предварительный расчет кӑна. Ӗҫсене 20-мӗш ҫулта пуҫламалла. Халь ӗнтӗ палӑртса хӑварнӑ тӑрӑх экспертиза кӑларса пӗтермелле. Экспертиза витӗр кӑлармасӑр подряд организацисене палӑртма май ҫук. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсен вара администраци ҫурчех пулӗ кунта. Тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта ларать Шупашкар. Ҫырмасемпе сӗртсем, вӗсен хушшинче ҫуртсемпе чиркӳсем. Константин Иванов урамӗнчи Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ 9-мӗш ҫурт паян регион шайӗнчи архитектура палӑкӗ шутланать. 1933-мӗш ҫулта кунта Шупашкарти пӗрремӗш кинотеатр уҫӑлнӑ. Родина ҫуртӗнчи 700 ҫын вырнаҫмалӑх залра халӑх яланах лӑк тулли пуҫтарнӑ. Тепӗр 45 ҫултан кунта ҫамрӑксен ҫуртне уҫаҫҫӗ. 1990-мӗш ҫулсен варринчен пуҫласа урӑх учрежденисем ӗҫлеҫҫӗ. Халӑха вара ҫак ҫурт ишӗлсе пыни канӑҫ памасть. Юлашки вӑхӑтсенче арендӑра пулнӑ. Арендатор кунта развлекательный заведени уҫнӑ. Халь ӗнтӗ темиҫе ҫул хушши уже ҫак палӑк хӑйӗн владельцӑр пурӑнать. Кунта ӗнтӗ нумай вложени тумалла, 1 миллион кӑна мар. Ҫавӑнпа та укҫа-тенкӗ ҫуккипе организацисем арендӑна илесшӗн мар. Ҫапла ку ҫурта приватизацилесе арендӑна пама шанаҫҫӗ. Тӗп хулари Ехрем купса е халӑхра Арбат тесе калакан урама Шупашкарта пурӑнакансемпе ун хӑнисем кунсерен ҫӗршерӗн килеҫҫӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен, чикӗ лешӗнчен килекенсем те йышлӑ. Ҫак ҫивиттипе карса лартнӑ ҫурта илер. Тулаш енчен пӗтӗмпех йӗркеллӗ, шала кӗрсен вара ҫӳҫ-пуҫ вирелле тӑрать. Хула варринче вырнаҫнӑ Ехрем купса ҫурчӗ паян кунсерен юхӑнса пырать. 2014-мӗш ҫулта пулнӑ пушар хыҫҫӑн кунта ҫивитти те, стенасем те йӑтӑнса аннӑ. Енчен те лару-тӑрӑва улӑштармасан ҫитес вӑхӑтра Шупашкар та, Чӑваш Ен те культура еткерлӗхӗсӗр юлать. Тахҫан хӑтлӑхпа илемпе тыткӑнланӑ пысӑк пӳлӗм варринче хӑй тӗллӗн шӑтса тухнӑ йывӑҫ-тӗм ашкӑрса ӳсет. Чӳречесем ҫӗмрӗк, халӑхсем пур енчен те уҫӑ. Шалтисене тӑпӑлтарса пӗтернӗ. Кирек кам та кӗрсе тухма пултарать. Шупашкарта историпе архитектура палӑкӗсем вара шутлӑ кӑна. Конкурса ку ҫурта темиҫе те тӑратнӑ, анчах та ӑна малтанхи проектпа тӑвас текен хальлӗхе тупӑнман-ха. Паянхи кун ӗнтӗ прокуратура явап тыттарнӑ хыҫҫӑн ГУКС акционерлӑ общество обследование тӑвать полностью, инструментальный инженер-технический те пӗр обследование. Ун хыҫҫӑн вара восстановить тума май пур тесе шутлатпӑр. Кӑҫал та ҫитес 2020-мӗш ҫул та республикӑшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн регионти штабӗн ҫум ертӳҫи Игорь Дорофеев шухӑшӗпе те Шупашкарӑн тата Чӑваш Енӗн ҫавра ҫулӗсене ҫакнашкал хуҫасӑр юхӑннӑ ҫуртсемпе кӗтсе илни, паллах, килӗшӳсӗр.